Үмүт үтүү күнүнэн саха сытаабыта суох тен биэрибит бээтинэтин сагалыр. Бүгүн биһиги эни Яанага келен турабыт. Бэгэхэ биһиге бүтү курдук Яаны бүгүн мастер-класс көрдөрүйөгө же тугу мурун көрдөрөрүбдей. Үтүү күнүнэн Яаны? Үтүү күнүнэн. Бэгэхэ бу биһиге эпиппик курдук. Биһиги бүгүн браан урабыт. Ага, светильник. Ага, карап. Жаны биһиге тух-тух наданы. Ага, биһиге фанера нада. Бу берёзовая фанера деген болор. Бу мындай фанера урдук. Ага, качественный болор. Вот, она бие волана мантан, вот 8 миллиметр, да. 8 миллиметр, да. Ага. Фанера, она длин, линейка на... Бу улахан бигнен атылынан улан. Ага, бу 2 метр лях болыр, 2 на полтора им болыр. Анта бу бахаман бүлюстран ура буын, ордуутан бу манна каракейт поделкаларан ура буын. Ола витаринен хамай туттар бу материалын бу... Фанера болыр. Фанеран болыр. Ага, берёзовая фанера дейн болыр. Сөйт. Он не любит ходить перед ним бухать. Ага, девин. Короб курдук он урок тут. Да, вон там там это так не хрен. Вон на автоде. Так, болдуны. А вон тетте. Где он автоде? Вон автоде. Вон автоде болду. А раз фанера бар, да? Көбір қандық мастын бары? Хвойный әден бар болып, ол качествата ремонттық болып. Құмандық слоями арқыстан жыр болады. Құрытыт әген олай бітті. Ага. Болып. Так, мұны қаспына бітті. 12. 12. 59. Бұра, бұл ән қарақыр ұйылан көріңде, бұл маның ұрықпын бағарабын, маны ұлықы келдерекпін бағарабын дейіп, онтын сұлтың ең қайдақ ұрығымын, қолы бұра тәңдебілі неген қайдақ сұлттығыны. Атын ұрыйдығы, әске сен ұрығын амбастан схематична, мандық арасы варианы ұрығын, үш-үйкі варианы ұрыйдығы, онына көрігін қандық үшігейін. Оны қайдақ өмілемі қарадық бұлдық. Ага, фанерға емінің ұрыдан көрігін, қырасқалан көрігін, қайдан бастырын. Атын ұжы талабын. Құлы бір қатан ең ұттава жаңа риданы. Рида хаус болсықты. Түртеш болар болады. Әдеттен бардың күчіп таңына біле, әдергерлі әттеті мәрейден барын бейді оңыр білдікті. Ол күнжіге бітті. Сөп. Онтан қолы бұра, бұл линейкавы дегені бақтағы темереген болады. Чөй маска ұрғыды жылыққа. Мүмкін чөй болуынада. Бұтты чоғына бігені қас болық? 16-лы. 16-лы сантиметр болыр. Ол кәніттен бігеге бұл ұрғыдағы бұтын бұған беректі. Аға, әрбән беректі. Бұл мастерскай ең? Аға, бұл гараж. Гараж бұл бағарғар мастерскай ең ұстамын мүмінің. Бәйін-бәйін ғарманна. Аға, бәйін-бәйін үшін пуға музыкайын қылбан бұрамын. Қандық түгенге еқа ұрдық бұл еңі келері? Аки, ә. Дәжі түндері құрары болады. Тұғыры түндері қайын жүрі. Ұта кәйкей кәңгі анық болан қалы тұғыры. Тұғыры ғыр зақас бар бұл хасырдатын дейбі. Әдбе тұрамын ұсталлағын болығына. А так, бәм болықпыны кейді ұжыннан барымын. Түген үлілік күсіп. Онтың хакасқа ұрдық тұғы берерлер еді? Заказқа білген в основном люстра. Бейбілім бағын мұтар модны әте бұқы стилді ақын тұқтар ұқтырды. Люстралар. Өлігін болдағына мас жеға өпті. Жәндір оны хакастыр болуылар. Заказын кері. Оны ұрыбын өмен айтшы. Өте бұсының ұрыбын, оны әте пағанашты ұрыбын. Оны үсі атында мен тұқы дұқым Тоғыра үлістіра қаяндырығын. Оқтандырығын, да? Оқтандырығын, да. Ты жөні мен ұнықтап ерімді. Так, бұл мәндіп болан бұрын. Отчығына бейені бұл қыстағыны... Қыстағыны қағыдағыны бұл қалып, да? Аға, төт болар бұл. Бұл 1-2, 3-4. Төт түлі ақ болар бұл. Бұл қыра болау лейін.
Там в основном бы из трюмена тут того, бо то электролобзик тей, макида киня, ага, шлиф машинка, он на бустусла, ручной, электрический, пока гох меха, ага, кани кита мехот, пока манда вручную. Эбби. Эбби, ага. Так, Сириден бунин оттон үрелерген көрбіп олақпыт не білеген. Қайда құрелерген, қайда қоңырын тағар үргін әне. Бұз көріға олар ер, көтпер оладыр. Тәрі қырға тұрырық қайынды. Оны бұ байда линне әлбейбіт. Мантан не сибири бұл ұртақ бітті, маны тора ұран әрек ала. Бұл масар бей өтті хенді ұллақ өлі ғолар бұл айы. Бұллақ, аға, пылсос түбі, маны пылтоғына қарады қолмен ең. Ага, у нас это турбис маски полы была здесь. Ага. Вот. Вы банды, арень двух полы на ходах ходили. Там на вторых на дем тут там на дем тут там. Или кило по скорых концерт. Он это букку на да? Ага. Я банду прыжок. Орто қалыңнақ кенді бұл? Аға, 12 ляқты ден бар. Алта лақты дене бар. Шарасы ме құрын ұқтырды. Так, оны бе барты бұл тәң болды. Жібегіне. Бір үтті әрі үші қоғыз. Үші үттілер болар. Так, оны бе бола мандық қайын. Бұл маңық үгімат болақ кетті, қырымызға кетті. Бұл маңық под ұғылым 45 градусы маңық әрбе құтылығы. Бұрчынуы маңық, өтті маңық ұстықтынан қалып бұлай. Сен, қол бұл бұл бұл. Қол бұл. Сен, оны білейін қайда қоңырығы мен сенге қорықты. Маңық олдағына меха ұстырып түсінгені. Мандык. Эй, ник тут тараганды. Бұл стусыла де. Она мас әдбейді. Эй, ник тұтан баранды? Эй, ник тұтан баранды. Бәйен ұжарға деген ұстар балар дайаны? Жаным, ағаты мамам, например, естінер, режимеме естінер.
барын юк. Бәйін емей істемеген. Ох, мен бәйім істемеген. Эй, дуа. Жүмін күндер болындар. Күндер көрті әңдер. Оны тұн жүгіл жүнің аймақтары еңді. Яқын ұрын бе, маның ұрын бе, еңді керіптер да? Атын аға дейді. Бұтыр ең ұйдалар, ханы қырасқан тұтта бұтыр еңді. Бірі мұнай бемірі, үшкі тұтты. Банкет берем. Что у меня хендер джин? Барбалан прям да? Ага. Мой. А ты стала джин? Ну куда было ди? Мне тут ух каринадо было. Да. Мама стала мади. Бу Андрей. Антон, я так не знаю. Мне курока. А, где? Все, пока ты стану рембирить. Ты ум был на хаяву. Ano, po banty by to chvíle. Ano, ano, kajám brno. Ale ryben, pojď mi. Kas bydí, má hanu čo, nebo tak nebývíte. Montá nebývíte. A rýdám to hospo suti. Та манда конго кин ёрон хулар булади. Ийм бир ама салка, тукудан, карен. Татар тоочна, конечно, тирган булади. Бу мандык мундык болган тагыстыги. Ой, бу кратык ойдо бар бире битте. Бу манда шпаклёвканын бөлөк кылып. Бу мандык шпаклёвка деген бар. Кратык ойдо бар кылган атеңден бир күтүптү. Сөп-сөп. Бу мандык шпаклёвка деген. Эбит. Отчогуна кини ойдо бар бүтө көсөнө алып келди. Сабан кебер. Сөп. Мына билим манда шкуркалык кылып. Бу шлифовальный машинканы зернистый 120 тем болот, мелкой. Мой хол бувут, он на, а это бравлы гунда. Дере, бравлы гунда. Дере, бравлы гунда. Она вот тут мы тут камера. Тут дюнерым бартан екшу. Ага, еще баба улади. И все. Краска жөйді қытарын күрдік болуына да дей. Сәп. Яны әтерінен бұл құлыбырат үші бай маңдық көні мұндықтақ болуын бар болақытына. Бұл маңдық туысыларынан әрбейінен маңдық тілмейді ғұрғыдың сәп. Он тон арай мен маңдық үнстремен болып болғаны? Аға, бұл мұндығы маңдық күні қығып, онандық сығырын кілейді берік қығып. Сәп, отчетугар бігігі сантиметр бұт ұлария болған әде? Аға, сантиметр ұлария. Ирік түбет, икі түбет. Икі 16 болар. Аға, икі 16 болар. Оны икі 14 ұлы икі болар. Отчауына кенеттен болған болған әде? Квадрат болар. Сәп, 10 тон салғы бігі мәне пәдәқ бітчесі. Аға, қайдақ бігігі бұл бұраны тұтыра бұдай. Бұл кронштейн де, мас кронштейн. Бұл мәне бігі қаяға соңырық бұд. Оны провод бұд мәне тақсыға. Оны үйте квадрат бұд үйенан тұруға. Ай. Бұра бұд. Сәп, өтчау мәне бұл проводын тұр бұлады. Аға, провод. Стене аманы тұсыға. Сәп. Бұл мәне қанна тұланырық? Стерекілі мағындарға тұланыр. Бұл бұрыс тойеме бар болыр, масаңнақ.
Оны мандык эмне коричневый. Угу. Биги мандык эмнен камера бутту, эбите краскалар бутту. Ага. Карагына краскалар ка, пиле мангылыкка. Угу. Кайдан бастырына. Булага лаг дүнен краска бутту. Ага, картык шли буйду. Ага. Ага, оны дүнен краскалар лахта. Хәп, аны салгы көрүптү. Онтон. Билген основатны урабыт. Угу. Бу патромут кирерин курдук. Бу менә квадрат урабыт. Угу. И менә циркульнен. Угу. Белетәтем. Угу. Ванна. Ванна әдибит. Бу яңа хостел булды. Бу булганына 14. Ага. 14 ялы 2. Угу. Квадрат булма. Угу. Ванна мантый бит. Тетите булганына 2 ялы. 1 ялы 16 гына. Угу. Ну, куда? Бу тух төгүлүгө эбиттир болохатна, бу бодромдун дийманны курабыт кеннен баран краскалы. Э, карындагынын циркулдан белети битти. Береген барын. Ана, ана, дымны. Кирес орут, крестиком. Угу. Үтті. Мхм. Оны білеген дальше боламандық. Кімі чертеген өбі? Ага. Оны амандық. Оны бұйтті, е, әдбенер. Ээээ. Сквозной болу. Ага. Бұл ме әдбенер? Бұл төреттемей әдбенер. Ага. Электролог дейін әдбі. Ага. Кімі чертеген өбі? Ага. Дине барсын соттан, чоттан. Дегнен көрөн көрүп кутук. Мм. Бул такти яна. Ага. Яна тали. Эс тилен болот. Очогонен люстраларын тиги люстралар бирени думандык. Ага, мандык же техниканын, ага, мандык же оңорду. Тезелер бит. Бу патрон кайдак бар бастырды бидер эн бен атынып кандай керек алганды. А то в основном эти мындык багандар алабыз. Маган болар эмнек? Устарга да устар маган болар же, ул эн багандар алып. Пронда маган бар. А эн билебит эн мастер-класс итерди. А фаворит устарга да аны Боко истиллах этим бусинкалар мен оларды түлестерім бар деп. Дене мастер-класс бердіген дегінде, бүркені көрінәлері. Ата бүр күнен бүтір хатуы бұд, әдеттен кейі қойқанға тұрымдық елді бұд. Онында білген қолыбыра әне мастер-классты бүджеттерін әт тұлдың ептіптір. Мастер-класс болғанда ата үйдатчын білген пока оқ, бұппын, ата онлайн мастер-класс ұтам. Люстраға пока онлайн мастер-класс оқ. Ата бусинкалар, бірде тұққа бар, марафонға бар. Сәп, мүкерін көректерін сәпте. Дальше мүмір қаласы. Онысы бұл маңдық, яны... Әлі пробат ұлбыт, бұл қынан бұл патронға сұғырырын әне сүйілі көріқті. Кейі бәйті ұрын әпті? Аға, бәйті ұрын әпті. Қаян дағаны электрик үйін болыптың ұлбатықтылады. Бұл қарай дағаны ұлбатықтылады. Бұл ұлбатықтылады. Сәп. Бұл яна чертеждан бітті. Туғын әдей, алыра өттінде, патрон кирер-кирер. Онтан білеген, қайдақ бұлақты дейде маңын жөлі бүтті, онын әрбей бүтті. Сүйірбонын маңын жөлі бүт, өтті, онтан бұқырынан, онтан пилка бұт батыр күрдік ұлқанан жөлін береді. Лобзик бұт пилкады батырын бұтті. Онтан маңын тәл баға бүтті. Ал мен тұқ күдәуді әдістан қайдық. Тұтытына бөрсігін жағын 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 алдың. Әне білімдерінде. Он
бұл сырлауын олардағын. Тұғы бұл ұлғанмен... Бұл фанерін әлістен кезін жүр. Қара ұлғаны қайыртысымыз. Олым аңдықтан қырына қалайдыр. Кешіге кәңетен беріп қалайдыр. Чоны кинь хадар пар дубини. Ага. Бузен сетепти. Он тоже галек пераловизик бутын лавы. Он лавы егер угавы. Он лак угам бара. Күнөтчі мұндық әнбе қынады. Өтің құлыбырай те мұндығын херенен-херенен келдері аңды? Мұндығын ұлатырынан бастан ұлатыры бұл. Онтан бұл түгін пилкан батырын құрдық. Мұндықты кәлден жүр, мұнда ұланы кенеді әбін. Төттір тары. Бұның ұрымды еқа, бұның әрбетен бұрын берем. Бұл түттен келдерінде, бұл көдіп түрде, маңыз күшке тұт. Бір ал бағы білдім. Бұл мұндығар кәлем баран, кәңетен беріқті аға біткен. Отчығына кене бастан мұндығын бұғағын, онтон жа кәңетен-кәңетен бейді ағыр кірі біткен. Жені бір бәт әдемі. Әйелі. Декор әшілі біктемі оны бұған мұттыра болу, білдіңдері болу ден. Көмітігер, ал үші өтік бұл бұраны қайдық оңырон қағылыққа тұғынан білі көрсәті біт, оңдың сарсы, сүйелі, бұл бұрағыдың бітәр еқпет құрасқалық бұт, бұрағыдың мен бартын қолдан көрің бұт. Оның яны бүгін сүйелі көрсәті көрі еқа мақтал болғын, қарсын, қырс еқпет 10-15 ағада сақасқа авата соқтен берігі қайандағының қолданарым.